Вітаю! Це «Давайте з'ясуємо» і я ведуча програми Наталія Зайченко. Чи помітили ви, скільки уваги в останній час привертає найбільше будівництво Запоріжжя – новий термінал нашого аеропорту? Хоча скільки скептиків цього задуму було на початку будівництва, менше року тому? І це не дивно. Повірити у старт і успішну реалізацію такого масштабного проєкту у наші часи дуже важко. Наразі ж цей будмайданчик майже екскурсійний. Навідувались сюди міністри, посли, мери інших міст, а нещодавно масштабом зробленого дивувався і голова області. Паралельно в Запорізькому аеропорті збільшують кількість і напрямки авіарейсів. Про найближчі перспективи розвитку підприємства сьогодні поговоримо з керівництвом міжнародного аеропорту Запоріжжя. Тож наші гості сьогодні – керівник комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Запоріжжя» Віктор Біскупський і Олексій Дубревський, заступник директора аеропорту Запоріжжя. Я вас вітаю. Тож, є декілька прикладів в Україні, коли аеропорти просто закривались, зараз стоять будівлі, десь напівзруйновані, десь просто закриті будівлі. В Запоріжжі пішли іншим шляхом і зробили таку ставку непогану на розширення, розвиток аеропорту і будують навіть новий термінал. На вашу думку, до вас питання, Віктора Григоровича, чи правильне це рішення – розвивати міжнародний аеропорт Запоріжжя, будувати новий термінал, тим паче, що поки що це будуються за кошти міського бюджету? Рішення абсолютно правильне, тому що наявність добре розвинутого аеропорту в регіоні забезпечує його розвиток. Як ви сказали, ці приклади, які є, вони дійсно такі приклади є. Зараз там влада місцева теж вже спохвачується на цю тему, але вони дещо опустили час, а в Запоріжжі, слава Богу, ми цей час не опустили і працюємо в тому напрямку, якому дуже правильно, я вважаю. Ну, навіть у сусідньому Бердянську аеропорт стоїть же, не працює, а теж було б дуже непогано, так? Звичайно, там аеропорт стоїть, не працює. Його потрібно, я думаю, прийде час його буде теж оживляти, тому що, повторюся, наявність аеропорту – це умова розвитку регіону. Олексій, ви відповідаєте за комерційну частину розвитку аеропорту. А ваша думка саме з фінансового прибутку – це дасть свій результат? Безусловно. Не только развитие аэропортовой деятельности по всей Украине, но и непосредственно развитие региональных аэропортов. Это отдельная, скажем, такая прогрессивная тема и очень актуальная на сегодняшний день, поскольку она охватывает не только растущий спрос, который сегодня сложился в авиационных пассажирских перевозках, это более 30% в год. И у нас в Запорожье эти темпы роста гораздо выше. То есть у нас развиваются пассажирские перевозки быстрее, чем средние темпы по Украине. Порядка 50-60%. В этом году мы уже за это полугодие практически достигли более 25% по нарастающей за период 8 месяцев. Поэтому, конечно, помимо того, что рынок реагирует и растет, необходимо инфраструктуру подводить на соответствующий уровень. И на сегодняшний день инфраструктура в Запорожье, которая строилась в 60-х годах, 80-х годах, модернизировалась, на сегодняшний день, конечно, уже не соответствует тем требованиям и потребностям рынка. У нас есть ограничения, которые мы испытываем. Это порядка 120 пассажиров в час с пропускной способностью, а у нас этот показатель, по сути, в разы выше. Вот. Поэтому, конечно, у нас острая необходимость провести комплексную модернизацию инфраструктуры. И городская власть в лице городского головы Владимира Викторовича абсолютно своевременно и правильно подняли и своевременно вопрос о строительстве новой инфраструктуры, которая включает в себя не только строительство нового терминала, но и также мы говорим о модернизации аэродромной части. И без комплексной модернизации инфраструктуры невозможно развитие неавиационной коммерческой деятельности и авиационной коммерческой деятельности. То есть мы, ну, скажем так, сталкиваемся напрямую с проблемой развития маршрутной сети и расширения географии полетов, что в свою очередь сказывается напрямую на финансовом результате предприятия. Як я вже сказала на початку програми, будівельний майданчик Запорізького аеропорту вже зараз навіть трошки екскурсійний, бо всі, хто приїжджають до Запоріжжя, міністри, посли, хочуть обов'язково там побувати і дивуються масштабом вже зробленого. Ви, до речі, можете один одного доповнювати. Тому питання, Віктору Григорьовичу, а на якому ж етапі зараз, можливо, в процентному співвідношенні, скільки вже зроблено на сьогодні і чи в графіку ми? Ну, як відомо, будівництво нового терміналу почалося в грудні минулого року. Так. Пройшло не так вже багато часу з того моменту.
Термінал будується абсолютно по графіку, навіть з деяким випередженням графіку. На сьогоднішній день повністю завершено фундаменти роботи. Дуже масштаб будівництва великий. Скажімо, на стільки на влаштування палього поля пішло 419 паль, 2400 кубометрів бетону. На сьогодні влаштований фундамент. 5400 кубометрів бетону на всі ці пішло. На сьогодні повністю завершено будівництво каркасу, зведення каркасу. Йде перекриття між першим і другим поверхом, і нульовим, і другим поверхом. Йде будівництво, спорудження криші. Так? І на сьогоднішній день, якщо в процентному, приблизно десь 35% будівництва вже є. І розраховуємо, що до кінця року це буде мінімум 50%. Тобто до кінця року половину зробити вже. Планується повністю закрити термінал, тобто збудувати дах, застеклити вікна, щоб можна було проводити інженерні роботи вже всередині терміналу. Олексію, давайте переведемо це в гроші. Знову-таки, ваша комерційна частина. Скільки грошей на це вже пішло? Зараз вони, як я вже казала, з міського бюджету витрачаються. А далі? Чи потягне міський бюджет все будівництво? Дійсно, на текущий рік було виділено порядка, запланірована була порядка 350 мільйонів. При цьому я хочу сказати, що вже в більшій степені свої ці гроші освоєні. Було прийнято рішенням міського совєта о виділенні за счет фінансування следующего года, 2019 года, поскольку мы опережаем темпы строительства, выделить дополнительно 150 миллионов гривен. Мы говорим о том, что до конца года проект составляет порядка 500 миллионов гривен. По большому счету, эта сумма абсолютно адекватная, объективная, несмотря на то, что аэропорт у нас на текущий момент строится как региональный международный аэропорт, модернизированный, да, с инновационными технологиями, который бы, в свою очередь, повышал инвестиционную привлекательность региона. И, как вы отметили, уже сейчас, несмотря на то, что у нас терминал построен на 35-40%, он уже представляет интерес для потенциальных инвесторов, для партнеров, для гостей города, и уже сейчас вызывает бурную дискуссию не только в авиационном пространстве, но и в целом в обществе у нас, о том, как передовой пример, да, развития авиаиндустрии, авиаотрасли у нас в Запорожье. Поэтому, конечно, мы уже сейчас смотрим о том, что в этом терминале должны быть представлены полный сервис, необходимый для обслуживания пассажиров, для того, чтобы, скажем, вывести соотношение доходов от авиационной деятельности и увеличить эту долю, вывести на определенный качественный уровень. Ну и, конечно же, это напрямую, как я уже сказал, зависит на увеличение роста доходов предприятия от инновационных видов деятельности. К слову сказать, вот мировая практика говорит о том, что в крупнейших международных аэропортах эта доля составляет инновационных доходов составляет порядка 50-60%, в некоторых аэропортах доходит до 70%. У нас же на сегодняшний день ситуация немного другая. Более 90% доходов – это непосредственно доходы от авиационной деятельности, непосредственно которые ведет предприятие, все остальное инновационное. Но опять же, мы ограничены той инфраструктурой, которая на сегодняшний день есть, работает. И мы очень надеемся на то, что при вводе в эксплуатацию здания нового терминала мы существенно сможем эту модель поменять. И, конечно, это, ну, скажем, скажется позитивно на финансовых результатах предприятия, на его росте доходов. На сьогоднішній день будівництво нового терміналу – це гарний козир в наших руках, в переговорах з тими перевізниками, які в майбутньому прийдуть до нас працювати, з нашого аеропорту літати. А взагалі, якщо в цифрах, то на сьогоднішній день освоєно вже 205 мільйонів гривень на будівництво терміналу. І зараз, крім того, що ми бачимо це будівництво, але ж є та частина, яка не дуже. На сьогодні вже йде замовлення, вже ці замовлення навіть зробили на те обладнання, яке буде стояти всередині терміналу. Тому що цей термінал – це дуже сучасна споруда, яка буде начинена сучасними інженерними обладнанням і мережами. Тому зараз вже йде розміщення заказів на це обладнання, і це теж треба коштів. І тому йде і додаткове фінансування, і те, що ми говорили, що міська рада турбується про те, як далі фінансувати це будівництво. А якщо порівнювати діючий термінал з новим, який буде, чи взагалі це неможливо навіть порівняти? Це взагалі не можна більше, порівняти. Більше, сучасніше, який? Ну,
сучасний автомобіль, скажімо, Мерседес, такий останніх моделей, а це, ну, Запорожець 50-х років. А, то у нас буде вже Мерседес, так? У нас буде Мерседес. А що буде із запоріжцем? Що буде з цим автомобілем? Куди піде старий термінал, можливо, якийсь склад це буде, я не знаю. Конкретно ще не вирішували, але є такі плани, що зробимо його реконструкцію і ремонт, і буде використовувати підофісні приміщення. Угу. Ще деякий час він буде використовуватися як готель. На третьому поверсі там зараз діє готель для екіпажів, пасажирам, які з дітьми там. Думаю, що ще деякий час він буде використовуватися, можливо, в майбутньому буде як офісне приміщення, що також потрібно. А окрім нового терміналу, що буде? Зараз же ніякої інфраструктури, благоустрою немає? Ні, там будуються ще допоміжні споруди, це газова котельня, це насосна підстанція, це пожежні ці резервуари там будуть. Крім того, ми це стоянки, угу, парковки, довгострокового зберігання і короткочасного перебування автотранспорту тих пасажирів, які приїдуть. Це те, що безпосередньо війшло в проект будівництва терміналу. Тобто це не тільки власний термінал, це ще цілий комплекс споруд. Будуть, мабуть, і нові робочі місця, Олексію. І чи зміниться ставлення персоналу? Вже по-іншому, можливо, вони будуть у такому новому закладі, як новий термінал, відноситись до пасажирів? Безусловно, строїтельство нового терміналу підрозуміє і те, що там будуть вистроєні абсолютно нові процеси і нові технології. Для того, щоб проводити диспетчеризацію або управління життєдіяльністю терміналу, необхідна слажена і професіональна робота команди, яка буде функції виконувати. І по нашим оцінкам, звісно, це будуть і нові робочі місця, особливо в требованными будут это инженеры, которые бы обеспечивали, как я уже сказал, диспетчеризацию, обеспечение работы всех систем, начиная от системы вентиляции, газораспределения, это чиллеры, это интеллектуальные системы видеонаблюдения, это системы обеспечения работоспособности всех важных узлов деятельности предприятия. Не только в пределах самого здания, но мы также говорим уже сейчас и о новой привокзальной площади, которая также будет у нас автоматизирована, мы говорим и о парковках, мы говорим о важных элементах вспомогательной инфраструктуры, такие как электроподстанции, да, другие вспомогательные сооружения. Мы также говорим и о работе на аэродромной части, потому что, в принципе, в перспективе уже сейчас обсуждается и становится актуальным вопрос модернизации аэродромной части предприятия, поскольку если мы не проведем в ближайшие там, годы модернизацию аэродромной части, не закончим ее, то мы можем столкнуться с фактором искусственного сдерживания роста пассажиропотока и, соответственно, развития маршрутной сети. Поскольку мы понимаем, что авиакомпании входят на рынок, да, но тем не менее для их операционной деятельности жизненно важным становится вопрос операционной деятельности. Это работа нового терминала, выстраивание всех необходимых узлов, а также аэродромная часть. Это является действительно основным элементом в переговорном процессе с авиакомпаниями, и без выполнения этих условий мы не можем говорить о том, что мы достаточно там в короткие сроки можем вывести предприятие на новый качественный уровень и обеспечить достаточно широку маршрутну сеть для наших пасажирів. Як ви вже зазначили, аеропорт – це не лише новий термінал, дуже важлива роль в цьому – це літньо-посадкової смуги, так? І за останні роки неодноразово її ремонтували, мабуть, я не знаю, не одну і ту ж ділянку, а різні ділянки. В якому взагалі зараз стані наша літньо-посадкова смуга? Ну, по-перше, звичайно, ремонтувалися різні ділянки, тому що ця злітно-посадкова смуга була введена в експлуатацію в 64-му році, останній ремонт її робився у 82-му році, тому за цей час внаслідок цих природних явищ і процесів, особливо поверхневий шар цієї смуги вийшов з ладу, практично був. І той перший ремонт, коли ми робили 2 роки назад, ми майже її реанімували, цю смугу. Той ремонт, який ми продовжили в цьому році, ми дуже непогано її підремонтували. Це абсолютно різні ділянки. На сьогоднішній день смуга відповідає тим вимогам, які пред'являються авіаційним законодавством і тому стану, який вимагають наші авіаперевізники. Вони приходять зі своїми літаками і вони хочуть бути впевнені, що посадка, зліт буде безпечний. Крім того, ті всі участки, які відремонтовані, вони являються гарантійними. Угу. Тому всі ці розмови, що повторяємо, або десь там тратимо гроші не зрозуміло куди, абсолютно безпідставні. Це такі наші доброзичливі в лапках.
Міський голова дуже активно в останній час опікується не лише будівництвом нового терміналу, а й продвигає, так сказати, питання будівництва нової смуги. А чи це реально? Хоча колись здавалося, термінал нереально побудувати, а смуга – це ж такі теж величезні кошти. Це реально. По-перше, є державна програма, де передбачено фінансування на Запоріжжя. По-друге, я знаю, що міський голова, як ви сказали, працює з прем'єр-міністром конкретно і з міністром інфраструктури. І я думаю, що він рано чи пізно ці питання вирішить. І буде фінансування і державне, тому що міська рада таке велике фінансування не потягне. Там 1,3 мільярда – це десь так оціночно. Тому, звичайно, що треба буде кошти або державного бюджету, або якісь залучені кошти. А чи не є такого ризику, не буде такого ризику, якщо ми почнемо будувати нову смугу, то закриється аеропорт і не буде функціонувати вже новий термінал? Ризик є, але ми зараз працюємо в тому напрямку, щоб будувати нову смугу і не закривати цю, яка є. Паралельно роботі, так. Що це одна з причин, чому ми прийняли рішення будувати нову смугу, щоб не закрити цю. Тому що цю, якщо капітально ремонтувати так, що вона з перспективою там, на 10-20 років, то її просто треба всю розібрати. А так, ми ще декілька років будемо її підтримувати, паралельно будувати нову смугу. Проблеми є, складнощі є, але ми розраховуємо, що ми їх будемо вирішати. Олексію, питання до вас. Віктор Григорович зазначив, що новий термінал – це такий козир, як ви сказали, для авіаперевізників, щоб вони заходили працювати в Запорізькому аеропорті. Ну, як пішов козир в останні часи? Зацікавилися авіакомпанії? Я бы сказал, даже заскочил. Uh-huh. Да. На самом деле, как уже Владимир Викторович неоднократно отмечал, что строительство нового терминала является импульсом и тем стимулом для инвесторов, которые могли бы заинтересоваться вкладывать средства и развиваться в рамках нашего запорожского региона. И действительно это сработало, потому что каждое захождение авиакомпании, новой авиакомпании на наш рынок, это по сути тоже инвестиция. Мы можем говорить о том, что это по сути катализатор инвестиций. И это следующий шаг, это непосредственно повышение инвестиционной привлекательности региона и, соответственно, быть более открытыми для других бизнес-партнеров из других отраслей. И, как показывает мировая практика, это действительно работает, и возврат инвестиций идет уже порядка там, через несколько лет. Поэтому аэропорт и терминал, и непосредственно терминальный комплекс как таковой являются действительно очень мощным элементом развития и показывают о том, что регион стабильный, что регион безопасный, о том, что в регионе есть достаточно рабочих ресурсов, материальных ресурсов для того, чтобы вести такие масштабные, крупные строительные проекты, инфраструктурные проекты. И, насколько мне известно, аэропорт же не единственный у нас инфраструктурный, там, скажем, объект, который развивается у нас в городе. Это целая, скажем, сеть проектов. Об этом мы говорим во время наших рабочих контактов с нашими потенциальными партнерами. И, вы знаете, это вызывает удивление, потому что темпы развития инфраструктуры в Запорожье впечатляют. И, скажем так, это действительно является привлекательным элементом в переговорном процессе. Потому что дальше возникает интерес, хорошо, если развивается инфраструктура, регион достаточно стабильный и безопасный, а как же складывается рынок, его емкость, его структура? И тут у нас тоже есть достаточно мощные козыри, как вы сказали, для того, чтобы можно было бы оперировать этими данными. Мы говорим о том, что, порядка, там, например, востребованные направления, если мы возьмем Европу, это 950 тысяч пассажиров в год, которые путешествуют различными видами транспорта из Запорожья по европейским направлениям, туда и обратно. И более того, по итогам 2017 года этот показатель вырос на 30%. То есть это действительно вызывает интерес у европейских авиаперевозчиков, которые потенциально могут открывать европейские направления. Также мы говорим о направлениях дальнемагистральных, которые, по сути, сейчас набирают обороты. Конечно, мы не можем говорить, что в ближайшей перспективе мы можем это открыть. Опять же, это вопросы, связанные с инфраструктурой. Но, тем не менее, уже сейчас мы касаемся и начинаем эту работу на среднесрочную, дальнесрочную перспективу. Поэтому мы говорим о том, что у нас есть растущий рынок, достаточно емкий, у нас есть обширная зона охвата аэропортов, которая включает в себя население практически 5 миллионов жителей. У нас высокая бизнес-активность, у нас достаточно устойчивый бизнес-климат, у нас развивается инфраструктура. И эти все аргументы, конечно, помогают позитивно складывать имидж и достигать позитивных результатов в переговорном процессе с авиакомпаниями.
Літають тільки запоріжці, чи, можливо, вже забрали пасажирів з аеропорту Дніпра? Да, действительно, у нас порядка 25% пасажиров, которые вылетают из аэропорта Запорожья, это жители Днепра. По ряду причин. У нас, помимо того, что обеспечивается, там, скажем, косвенно какой-то подвоз с нашей зоны охвата, да, пассажирам проще добраться, у нас увеличилась степень досягаемости, доступности аэропорта за счет введения новых дорог. Да, мы знаем о том, что трасса Днепр-Запорожье, Запорожье-Днепр полностью отремонтирована, и на сегодняшний день практически нет никаких сложности добраться из Днепра за там 35-40 минут до аэропорта Запорожья. Более того, вылет из Запорожья дешевле, чем в Днепре. Общаясь с туроператорами, мы получили информацию о том, что практически стоимость на турпакет, да, на пассажира дешевле с вылетом из Запорожья на $200. Что достаточно существенно. И, конечно, мы становимся более привлекательны, как я уже сказал, не только для авиакомпании, но и для пассажиров. И таким образом, вот по результатам 2017 года, мы достигли уровня пассажиропотока 350 тысяч, практически 350 тысяч пассажиров, а аэропорт Днепра 275. Это говорит о том, что мы, скажем так, да, по многим факторам стали привлекательнее для пассажиров и, в общем-то, идем верной дорогой. Головне, що ми повернули своїх пасажирів, так, які їздили в Дніпро, їздили. Тепер вилітають зі свого аеропорту. Ще десь 2-3 роки тому їздили, я навіть звідти літала, зараз тільки Запоріжжя. З багатьма авіакомпаній співпрацюєте ви і зараз, незважаючи на те, що нового терміналу ще немає. Дуже гарно показав себе, як на мене, Turkish Airlines стабільно працює в Запоріжжі. А що з польським лотом, як він зайшов по показникам? Лот літає. Успішно літає 6 разів на тиждень. Пасажири є? Пасажири є. Середня загруженість рейсу порядка 60-70%. Так? Ну, я так скажу, что первый месяц, да, выполнения рейсов там был порядка 60-70%, последние недели показывают загрузку порядка 90-92%. Действительно, востребованным является этот рейс. Как вы знаете, лот заходил с программой в летнее расписание выполнять 6 рейсов, в зиму 4 рейса. Сейчас скоро на подходе зимнее расписание, и уже авиаперевозчик задумывается о том, чтобы увеличивать частоту, если не в эту зиму, то уже с летнего расписания и так далее. То есть, поскольку рынок отреагировал, показало то, что объемы перевозок растут, действительно они являются востребованными. Поэтому это очень мощный сигнал для перевозчика, что здесь рисков никаких нет и действительно своевременный приход на рынок. Олексій, ну відкрити таємницю, з якими авіакомпаніями зараз ви ведете переговори? Я вже неоднократно говорив о том, що пул переговорний з авіаперевозчиками у нас составлял з конца 2017 года і в 2018 году это порядка 30 авіаперевозчиков. С каким-то у нас удалось, скажем, уже завязать сейчас в ближнесрочной перспективе какие-то контакты, какие-то решения. С кем-то мы только в середине пути. Но опять же, на сегодняшний день, я опять же говорю, что решение еще не принято, но мы очень хорошо продвинулись с авиакомпанией Визеер, которая буквально на днях уже приезжает к нам сюда в Запорожье, представители этой авиакомпании, проведут производственный аудит, хотят поближе познакомиться с аэропортом, с регионом, посмотреть на развитие нашей инфраструктуры. Я думаю, что если все у нас успешно сложится, то мы можем уже говорить, что в ближайшее время могут быть открыты даже не один, а несколько рейсов. Опять же, это решение авиакомпании, мы его ожидаем, мы надеемся на то, что мы успешно пройдем все эти этапы. Но на сегодняшний день очень есть высокие интересы, очень высокая вероятность, что авиаперевозчик откроет здесь свою летную программу. Это носит для нас очень мощное стратегическое значение, как для предприятия. В том числе, конечно, мы понимаем социальный уровень, социальную ответственность, да, перед нашими жителями, поскольку заход бюджетного перевозчика позволит существенно снизить среднюю стоимость билета и сделать перелеты более доступными, при этом не обостряя конкуренцию среди других авиаперевозчиков, потому что это разные сегменты пассажиров. Поэтому это очень важный стратегический элемент, и если нам удастся все-таки успешно провести этот этап, я думаю, что это будет уже следующий качественный уровень, и мы достигнем тех результатов, на которые рассчитывают городские власти. А які перспективи щодо відновлення рейсу Запоріжжя-Барселона? Также перспективы имеются. Тот перевозчик, который зашел с несколькими рейсами, осуществив пару рейсов, это авиакомпания SkyUp, и вынуждена была прекратить эти рейсы в связи с тем, что их парк воздушных судов не прошел так называемый TCO вовремя, да, и этот процесс затянулся. Они вынуждены были прекратить эту летную программу силами другого перевозчика. На следующий год они видят продолжение этой программы. Помимо этой авиакомпании, есть ряд других перевозчиков и туроператоров, которые
которые хотели бы это направление также подхватить и выполнять. А сейчас идут очень серьезные переговоры с туроператором Анекс Тур, которые хотели бы уже в зимнее расписание взять ту же Испанию, как горнолыжный курорт в Андорре, и запустить там буквально под новогодние каникулы программу рейсов под горнолыжные курорты в Андорру. Ну, мы ожидаем решения туроператора. Они сейчас, насколько мне известно, проводят очень тщательный анализ рынка, ценовую политику, да, формируют, то есть насколько это будет успешная программа. Если у них это все получится, мы только будем очень рады добавить новое направление в нашу копилку. Ну, дуже круто розвивається зарубіжний напрямок, але скажу вам чесно, моя суб'єктивна думка, не вистачає внутрішніх рейсів. Ну, Київ є, але, можливо, Львів, Одеса не вистачає. А чи буде? І що зараз заважає? Справа в тому, що в Україні немає авіаперевізника з відповідним парком літаків, які вони могли б літати на внутрішніх лініях. Mm-hmm. Великі літаки, типу Boeing 737, їм важко загружати на внутрішніх лініях. На жаль, зараз ще стан нашого населення фінансовий не такий, щоб купляти, скажімо, до Львова квиток за 4-5 тисяч гривень. Хоча не все стоїть на місці. Ми з того року, я думаю, почнемо теж ці напрямки розвивати. Безусловно. Один из факторов у нас, мы смотрим и по нашей статистике, даже произошло некое такое, знаете, снижение темпов роста пассажиропотока по внутренним направлениям, которое связано с тем, что ряд авиаперевозчиков, которые эксплуатируют рейсы на участке там, Запорожье, Борисполь, Запорожье, Жуляны, Киев, провозные емкости уменьшились практически в два раза. Но если у наших партнеров Моторсичи самолет в принципе тот же, стабильно они выполняют программу теми же типами ВСК, которые выполняли в том году и в позапрошлом, то международные авиалинии Украины перестали эксплуатировать в связи с нехваткой своих самолетов, парка воздушных судов, перестали использовать Boeing 737-900 и перешли на программу, выполнение программы в рейсами самолетами Embraer 140 на 50 кресел. То есть мы говорим о существенном снижении провозных емкостей. И при этом загрузка этих рейсов, действительно, как вы отметили, 100%. А это говорит о том, что билеты, средняя стоимость билета дорожает и практически создается дефицит и синтетический фактор сдерживания роста пассажиропотока на этом направлении. Мы инициировали ряд переговорных процессов с авиаперевозчиком, как бы акцентируя внимание на этой проблеме. Они достаточно информированы о сложившейся ситуации, но опять же на сегодняшний день проблема не только с НДС, но и проблема с нехваткой воздушных судов влияет на развитие внутреннего авиасообщения с крупными городами. Это не есть хорошая ситуация, потому что у нас спрос есть, бизнес-активность растет, по сути рынок готов, аэропорт готов, авиакомпании национальные не совсем могут себе позволить в нынешнее время диверсифицировать эту программу по внутренним направлениям. Но мы уже надеемся, что в следующем году действительно есть возможность, если не заменить тип ВС, то хотя бы существенно увеличить летную частоту. І наостанок ефірний час завершується. Осінь вже такий час підводити потрошку підсумки року. З якими показниками плануєте завершити цей рік і які плани на майбутній? Скільки ще можливо покращити ситуацію на підприємстві? Питання до вас обох, будь ласка. Ну, ми розраховуємо в цьому році вийти на рівень 400 тисяч пасажирів з обслуговування. А на той рік також, я впевнений, буде зростання, відповідно, особливо, якщо ми реалізуємо всі ті програми, які ми сьогодні озвучували. Да. Безусловно, мы хотели бы войти в зимнее расписание как с увеличением рейсов по чартерной программе. Я все-таки позитивно настроен, очень оптимистично, что нам это удастся. И в то же время регулярные международные рейсы. Если все сложится хорошо у нас с тем же Визером, то уже в краткосрочной перспективе зайдет этот авиаперевозчик. И порядка свыше 100 тысяч пассажиров прогнозируемо может принести к тому росту, о котором мы сейчас говорили. Я дякую за ваші відповіді. Вірю, що все вдасться місту Запоріжжя. Телеглядачам я нагадую, з вами була програма «Давайте з'ясуємо». Ми говорили про розвиток Запорізького аеропорту. Побачимось.